Equipo 5, bosques templados de coníferas. Hola, soy Charol y voy a hablar sobre el clima del bosque templado de coníferas. Su clima principalmente es templado, frío y húmedo. Su humedad o la precipitación varía entre los 40 y 102 centímetros por año, gran parte de la cual cae como nieve. Tiene temperaturas de un promedio de 10 grados centígrados. Tiene precipitaciones entre 250 a 300 milímetros, la mayoría en verano. Su presión atmosférica llega incluso a los 1042 milibares en invierno. En sí, los bosques de coníferas son ecosistemas que se caracterizan por contar con un clima que va desde templado a frío. Las abundantes precipitaciones, pero sobre todo por la predominancia de árboles de coníferas, como unas grandes elevadas alturas de hasta 100 metros. Relieve. El bosque templado de coníferas es un broma terrestre correspondiente a bosques de coníferas de latitudes medias de clima templado o subalpino. Vegetación perennifolia con veranos cálidos, inviernos fríos y pluviosidad suficiente en donde predominan los árboles gimnospermos o coníferas. Las regiones donde son notables los bosques templados de coníferas son las siguientes regiones del mundo: la costa del Pacífico del noroeste de Norteamérica, sur de Chile y sudoeste de Argentina en Sudamérica, Nueva Zelanda y Tasmania, clima costeros del Atlántico en Europa, noroeste de Europa, el sur de Japón, el Cáucaso, bosques de coníferas de la península ibérica y bosque caledonio, entre otros muchos. La flora de estos bosques se basa en árboles de alturas importantes como las píceas, abetos, alerces, pinos y algunos helechos y musgos. Destacan los alerces, abetos, píceas, altramuz, galanto, magnolia y camelia. La flora de estos bosques suele organizarse en dos capas bien diferenciadas, dosel y sotobosque. El dosel está formado por la masa que forman las copas de los árboles, mientras que el sotobosque está formado por coníferas pequeñas, arbustos y helechos más próximos al suelo. Las coníferas tienen hojas de superficie muy reducida y una dura corteza, pero no es lo único que los diferencia del resto de plantas. Estos árboles pertenecen al grupo de las gimnospermas. Las gimnospermas son plantas que no tienen flores verdaderas. Es importante señalar la gran proliferación de bosques de coníferas destinados a la silvicultura, dado que son árboles de crecimiento rápido que generan una madera de buena calidad. Bueno, ahora yo les voy a hablar sobre la fauna que pueden encontrar en los bosques templados de coníferas. Primero que nada, el bosque templado de coníferas también es conocido como un bosque de 4 estaciones y es diferente de regiones tropicales y subtropicales, porque sus veranos son muy cálidos y sus inviernos muy fríos, y por ende los animales hibernan o migran en busca de regiones cálidas. La fauna de los bosques templados varía según el tipo de vegetación que crece en las diferentes zonas, que sea en Norteamérica o Europa o en otra parte del mundo. En los bosques templados se pueden encontrar los ciervos de Virginia, el oso barbal, el alce americano, la ardilla roja, el lince de Bahía, el tigre, el zorro andino y el zorro gris argentino. También se pueden encontrar osos pandas, pero viven en los bosques templados de China. Algunos animales que suelen encontrarse también son como liebres, castores, conejos, así también como osos negros, alces y puercoespines. Y también hay diferentes tipos de aves que son como águilas o jilgueros, reyezuelos y zorzales, depende del lugar donde estén. Y se pueden encontrar también zorros, serpientes y ranas y también insectos. Y por ende son 4 los grupos de animales que se pueden hallar ahí, que son aves, mamíferos, animales de sangre fría e insectos. Recursos naturales disponibles en el bosque de coníferas. Los bosques de coníferas son fuente de materia prima para la industria maderera. De este tipo de bosques se extraen recursos como heno, resina de pino, vainilla, bambú, coyol, hule, chicle, plantas ornamentales, hojas de palma de guano y además aquí es donde se cultivan los pinos de Navidad. Personas.
Se distribuyen en mayor grado en el norte del sur de Baja California, a lo largo de las Sierras Madres Occidental y Oriental, en el eje neovolcánico, la Sierra Norte de Oaxaca, en el sur de Chiapas, en altitudes entre 2.000 y 3.400 metros. Los bosques templados ocupan actualmente el 16% del territorio mexicano. Lerma es uno de los 125 municipios del Estado de México y pertenece a las regiones de Toluca. La cabecera municipal de Lerma se localiza a 54 kilómetros de la Ciudad de México y a los 10 kilómetros de Toluca. Estas son unas entidades que están en México, pero hay muchas alrededor de todo el mundo.